Na saonari gabe sungkun-sungkunku, atas dasar aha ma ho mambaen hali-halim songon i? Ahu kan siangkangan. Olo. Ima atas dasar i ma tong. Ni hakku. Asing. Nangkining do ho hurang dope hepengmu. Kan i do? Hurang hepengmu. Oke. Naeng huolah ma on tano ni anggingkon. Asa dapot Fortuner dua. Dua muse do ni. Molo ho ra siangkangan, mungkin ra sarupa do pemikiranta. Ndang. Ai, baru siwa goa. Ndang. Unang sarupai ahu tu dirim. Berbeda do hita. Ai kan i baru siwa goa. Sisarupa-sarupai. Batak Keren ada untuk kita semua, untuk selalu menjaga budaya kita. Kita halak Batak, kita harus bangga. Kita bersatu padu dalam keanekaragaman. Huta Simalungun, Karo Pakpak, Mandailing, Toba, kita semua sama. Dalihan na tolu manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Ah! Jarak. Bang, dia do bagak menurutmu, molo manortor mobil ahu, Fortuner do manang pickup? Hah? Aha sungkun-sungkunmu? Fortuner do manang pickup? Fortuner? Manang pickup. Manang pickup. Hah? Sebenarna dua-duana pe ndang cocok tu ho. Alana anggo bohim do cocokna markareta do. I do, markareta. Ini kukarang menurut mobil. Molo boi antar sogot ma ra bah. Aha? Mobil. Sian dia hepengmu? Jadi kan songon on. Adong pembagian, adong pembagian sian ompung, kan? Memang molo huhahalihon sebenarna hurang do memang molo na di ahu da. Alai hukarang do, bah, molo naeng ate, bagian ni anggingku i ma annon huboan. Boha do? Molo hukira-kira, pette jo da. Lobi dope alana kan tano i annon. Ni anggim. Bagian ni anggingku antong huboan annon. Boha do? Na saonari gabe sungkun-sungkunku, atas dasar aha ma ho mambaen hali-halim songon i? Ahu kan siangkangan. Olo. Ima atas dasar i ma tong. Ahu siangkangan, jadi maksudhu songon on. Hugaris ma annon tano i, hutor ma annon mobil dua, Fortuner i, ima annon dalan-dalan nami. Dalan-dalanmu. Olo. Oh. Ai ma annon tano na di ompak aha i ma annon hugaris. Kan tano ni anggingku di ilan ompung. Dia molo hugaris. Jadi, alani siangkangan i ho, mangkana dibaen ho ma hali-hali songon i. I do alana saonari. So boi da ba di halak i, ai gelleng-gelleng dope. Maksudhu alana mumpung holan ahu dope na boi mangola hepeng i kan, keuangan i. Olo. Jadi humanfaathon ma i. Alana ndang pola mengola. Do anggim pe diola ho do kan? Ndang gabe huola tong da. I do da. Do anggim diola ho. Eh? Ai kan gelleng-gelleng dope halak i. Ai saonari, ala gelleng-gelleng do halak i, mangkana ingkon pingkironmu do masa depan ni halak i. I do tong. Ndang alani gelleng-gelleng dope halak i, ndang diboto halak i dope manang aha, ndang adong dope cita-cita ni halak i, ndang itanda halak i dope hepeng. Mangkana, oke. Ahu ma na manontuhon. Ai anggim pe kan adong do masa depanna. Ai daripada so marpake da ba tano i. Hah? Daripada so marpangke. Daripada so? So marpangke. Kan digaris i kan boi, boi dituhor, boi diboan annon halak anggingku mardalan. Ba pangke. Pangke tano i. Laho tu aha pangkeonku be? Eh, marhauma. Aha loja ni? Garison nami. I do ate. On da, hubaen hali-halina da kan? Jadi molo hugaris annon i, adong dalan-dalan nami, i ma sada. Oke. Baru molo misalna, ba naeng tu pasar, boi ma pangkeon i. Pasar, mar-Fortuner. Olo. Mardalan pat do aha. Ginjang ma roham. Asing. Asing. Ai ala na siangkangan i do iba kan? Olo. Siangkangan te ma ho. Basing. Basing, ba i do da. Siangkangan te ma ho. Molo iboto ho do ho na boi marpingkir, jala ho na umbalga, nga dewasa ningon ma. Dibandingkon anggim-anggim, ingkon na pingkironmu do i. Au sebenarna. Ho sebenarna mamingkiri dirim do ho. Asa adong mobilhu. Fortuner ni bos, senggol dong. Kan i do? Sebenarna hakku do i sebenarna. Nih, hakku. Asing. Nangkining didok ho hurang dope hepengmu. Kan i do? Hurang hepengmu. Antong. Oke. Naeng huolah ma on tano ni anggingkon. Asa dapot Fortuner dua. Dua muse do ni. Parkecewa ni iba tong. Boasa maratapi bagian i? Hape iba do umjolo tubu. Iba do siangkangan, iba do umleleng mandai garam di portibi on. Alai sarupa pembagianna. Ah, syukur rohangku songon i sebenarna. Parjolo do ho memang mangarasahon garam. Alai umoto do ho dibandingkon na asingna. Bah, manang dohononku ate. Iba naeng manjalo saran do tu ho. Alai pagusaponmu ma iba tong. Ndang adong hubereng tu ho parrohaon. Ai molo ho ra siangkangan, mungkin ra sarupa do pemikiranta. Ndang. Ai iba do siwanggoan. Ndang. Ndang sarupa au tu dirim. Berbeda do hita. Ai kan iba do siwanggoan. Sisarupa-sarupai. Anggo na mamboan goar iba, sarupa ma. Alai unang sarupai utuk-utukmu dohot utuk-utukku. Holan mar-Fortuner iba bereng angka jolma. Mar-Fortuner. Hasea do gelleng isehan. I do, hasea. Alai lam leleng, lam leleng, lam leleng. Oh, nga ijual be Fortuner ni. Gabe te do anak ni si aha ninna ma. Ndang gabe jualan tong. Maksudhu konteks sonari on do. Sian dia, sian dia? Ba nga habis manuhor mobil. Hepeng nga habis manuhor mobil. Kan i do? Lambat laun habis mobil dijual kembali. Kan investasi di mobil. Investasi. Lam tu joloan ni ari nokkan marga do Fortuner on. Woi, warisan ni. Bisa bayar kosan 6 bulan kali ni. Oh. Sahat do tusi pinggolna. Nih, nga mardabu antong tijurhu, bebe ni nanam. Ya, Mang. Pamate ni. Hah? Na recuk. Ho do hupamate. Udah. Boasa gabe au? Boasa gabe au? Bapak kosmu do na ribut. Bapak kosmu do na ribut. Olo, imana ribut, ho oto. Pamate on do hamu na dua. Loak hian. Na so ho do mandai. Na so ho do mandai. Ho ma jo. Hudok tu ho da. Molo adong pe harta warisan, pangke ma i tu na denggan. Ndang na gabe marleha-leha, margaya-gayai. Ndang na gabe marleha-leha i. Jadi? Oh. Sonari, coba ho di posisingku, pasti kecewa do ho tu ompung. Ndang. Alani aha? Ndang. Masa boi rata pembagian? Iba do siangkangan, iba do siangkangan. Ndang adong isi di au i. Ba molo dilean, mauliate, so dilean, ba unang. Ai so manang hartangku i. Harta ni imana di, ba lomo ni imana, mangalean tu ise. Kan i do? Asing mulak-mulak tu mangkatai. Mulak-mulak au mangkatai tu ho. Sian na taon 2009 sahat tu na 2024 songon i ma tong utuk-utukmu. I ma bereng ma ubukmi. Dingkat-dingkat tu songon i. Style di. Style ma ho. Ngingimi ma style. Halak style ganteng ma nian. Sai style, sai style. Au. Bereng ma. Boto do kan halak adik i jabu kan? Marsikola dope. Au. Ala ni na marsikola i do halak i, ingkon pingkironmu do masa depan ni halak i. Atik beha halak i laho kuliah. Anggim kan angka na malo do sude. Atik beha di antara halak i masuk tu kedokteran. Nian rimpu ho do mura-mura masuk kedokteran. Rimpu ho do holan sajuta i cukup. Sahat do hali-halim tusi. Ndang sahat tong hali-halina tong Fortuner do tong. Allang ma. Daripada serabbaon tano i deba. Serabbaon. Makana hudokkon ulaon. Mangula ho disi. I do da. Ba na jolo jabu i nga niula, lam muse i tamba. Ba tamba. Ah, loja. Asa molo panen annon godang hasilna kan i do. Ada dia do utuk-utuk ni bayo. Asa adong do pataru-taru annon tu. Pataru-taru unang sai bereng jolma angka na mar-Fortuner. Na halobian hepeng di mangkana itor imana Fortuner. I do. Jadi menurutmu, au boha? Menuruthu? Ho na manungkun do tu au on? Asa hupaboa tong, i do tong. Sai tabo hita na mangkatehon kan? Jadi molo menuruthu, na tumagon do ho mate daripada anggim tersiksa. I ma hudok tu ho. Allang ma gambo i.